basında men e-aukcionnan 1 gektar jer alıp edim. Soǵan gúrbek qawın egip edim. Qawınnan ákep satıp atırmız bazarǵa, arzanlatılǵan halında. Házirde 9-10 tonnaday qawın aldıq. Kilosin 1,5dan satıp atırmız, arzanlatılǵan halında. Eń basında pisken, ata bası pisip baslaǵan gezde awıl adamlarǵa sattıq, arzanlatılǵan halında. Atızdıń ózinen házirde atızdan hám bazarǵa da ákep satıp atırmız. 1 gektardan bir 10 million, 10-15 millionǵa jaqın dáramat kórdim. Qońsılarǵa sattıq. Kelip bazarǵa ákep atırmız. Áytewir, tezirek ótimli bolǵan zattı egiwdi ózim qálep, so pomidor menen qıyar, baklajan úshewin aralastırıp, mayda-maydadan ekken edim. Qudayǵa shúkir, sawda bolıp atırıptı. Qońsılar da alıp atırıptı. Áytewir, qaraqalpaq báńki baspastan ómiri ótpeydi ǵo. Áytewir, sol awılǵa, sol bazarǵa, áytewir, satıp atırmız, Qudayǵa shúkir. Áytewir, miynet etseń, tabıwǵa boladı ǵo. Áytewir, atızda júrseń hám jaqsı dáramat tabıwǵa boladı qayta.